ХӀокху кехат тӀехь, иштта хӀокху указ тӀехь Аслан Масхадов куьг царна долуш долу хӀара арадаьлла 2004 годехь дона. ТӀаккха Ахьмад Закаевс шен должностной полномочия превысить йина боху, фальсификация йина боху, подлог документов йина боху, тӀаккха генпрокуроре возбудить уголовное дело Государственное информационное агентствера Чечен-Пресс куьйгалхочуьра дӀаваккха аьлла, Асланан куьг тӀехь долуш хӀара кехат араделира цара. ТӀаккха хӀинца цкъа дуьххьара кхидӀа дерг вай Асланан шен къамел хӀокхунах лаьцна вай ладогӀийта, Ахьмаде пояснение йойту балхана. ХӀара президент цӀахь вара вай, указ дерг дӀаяьккхай. Ас цкъа а цкъа нахала ца даьккхина, хӀунда аьлча тахана суна чӀогӀа дастаме хӀума хета и вай президенташ шайлахь диниг, юкъахь диниг, и къамелаш тахана майдане а догӀуш. Цо и аьлли, из контекста и дешнаш выхватывать деш, и Далла дуьхьал бахана болу нах а уьш сийсаз бара санна хӀума ду и, суна цундела ца лиъна нах а цкъа а, хӀинца сан мел дукха переписка ю аьлча, Аслана соьца йина за эти 5 лет, которые он был живой. Мухьаммади ваша вуй, Омар, Хамбиев? Хамбиев Мухьаммади ваша ву, Хамбиев Омар, цӀа ваханиг вуй. Аслан валлалц генеральный представитель вара, Аслан веллачул тӀаьхьа Абдулхалимс кхин хӀоттийра генеральный, тӀаьхьа йо тӀаьхьа, хӀара вообще министр волчара цо дӀаваьккхина. ХӀинца хӀара ду, ладогӀа мегар ду вай? Важно ду, вай ладогӀа деза. Шуна хаа ма деза иза, вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду. Ахьмад, соьга а, хьоьца болчу вай накъосташка а, кху балхана сагатта волуш къахьоьгуш волчу массо а бусалба стаге. Къамел дийриг ву 612-й. ХӀара къамел ас хьоьга дар цхьа бахьана ду, цхьа бахьана. Уггар хьалха тхайн хьал дӀахоуьйтуш, шолгӀа, тхан айса динчу сацамашца, тӀаккха цул тӀаьхьа айса йинчу ойланашца иштта Дала мукъ лахь дагавер ву со, дагавер ву. Ас хьалха хьоьга къинхетам ма яийтара, сацам бира, сацам бира. Кабинет министров хуьйцуш, и реорганизовать еш, вице-премьер дарж полностью дӀадохуш, берриге министраш тхан могӀара хӀиттош. И сен дина ду аса дийцар. Аса дийцар. ШолгӀа сацам бира аса, шолгӀа сацам. Берриге представительш цу за рубежом, жолхо волчу дийнахь хӀиттинарш, со волчу хӀиттинарш, уьш берриге дӀа а баьхна, шен цигахь конкретно тахана верг официально дӀа а кхайкхийна, хӀара ву, хӀара вац алар. И указ дегӀана, даккха проект кечйина, ас дӀадаийтинера. ШолгӀа, тхо элира, программист бехке ву, цо и чукхоьссинера, тӀаккха цуьнга и цхьамма чукхоссийтинера, тӀаккха вукхо и цуьнца барт бинера, тӀаккха в конечном итоге хьуна тешнабехк бина цара. ТӀаккха иза чӀогӀа хьерадаьлла хӀума ду. Даже иштта и хиллехь, даже и программист бехке велахь, тӀаккха в любом случае программист дан дезарг, цунна тӀехь контроль ян, тӀаккха цунна тӀехь куьйгалла дан, цу Чечен-Пресс шен цхьа куьйгалхо ву. Цунна тӀехь контроль ян, цу тӀе хӀоттийна дегӀана целый министр ву, шу цигахь ду. Вот. Цундела ас йолу указ даккха элира, и Чечен-Пресс куьйгалхо балхара дӀавоккхуш, вот. ТӀаккха хьо дегӀана, контроль ца ярна, строго предупредить веш. Иштта дегӀана. Ну, в какой-то степени цхьа мягкой форме дан гӀертара со иза, дан гӀертара со иза. И бакъо ас елар дегӀана. Вот хӀинца соьга и указаш даьхна, церан бух дӀакхочу соьга. Бух дӀакхочу. Церан копеш ю уьш. Соответственно, кху тӀехь бина хийцамаш карабо суна. Бина хийцамаш. Например, аса аьллера, Закаев Ахьмад за бесконтрольность строго предупредить. Кхин цхьа хӀума ца аьллера. Строго предупредить. ШолгӀа, руководитель Чеченпресс снять с должности, иза хьуна тӀедиллина. И всё, и указ. Смотрю, в копии написано другое. В копии написано другое. За халатность и бесконтрольность министру культуры, информации и печати Закаеву объявить строгий выговор с последним предупреждением. И бакъо ас елла яцара. Иза шайгара тӀетоьхна хӀума ду, шаьш дина хӀума ду, тӀаккха. Ну, соответственно, хӀунда дина гуш ду. МостагӀий ма дай, тӀаккха и мостагӀалла гайта дезаш ду. Ахь царна гайта дезаш ду, цара хьуна гайта дезаш ду, тӀаккха обязательно иза нахала даккха дезаш ду. Кхин цхьа бахьана дац цуьнан. ШолгӀа дегӀана генеральному прокурору Магомадову возбудить уголовное дело по факту подлога документов аьлла яздина. Иза и бакъо ас елла яцара. ТӀаккха хьо меттехь, я смотрю, значит, ас проект тӀехь дегӀана яздинарг, значит, иза дай дойдути, тӀаккха и оьгӀазалла, мостагӀалла дӀакхайкхо лаьа, и указ кечдича, тӀаккха и указ кечдийриг а Ханбиев Ӏумар ву. И цхьа ду. ШолгӀа дегӀана, хӀокху меттехь яздина ду, берриге представительш шайн даржах мукъабитар. ТӀаккха дополнительно цу тӀехь яздина ду и спецпредставители президента ЧРИ. ТӀаккха иза стен яздина хууш ду, иза хьо ву. То есть хьоьга боху хьо дарже дӀаваьккхина, хьо уже спецпредставитель вац. ТӀаккха и бакъо ас елла яцара. Хьо цу дарже дӀаваккхина ца аьллера. Ца аьллера. И бакъо ас царна ца елла. Иза выдумки. Выдумки. Вот. Ахь боху дегӀана, хьайн интервью ладоьгӀуш ма Праге чохь дегӀана. Когда тебе задают вопрос, как ты можешь подписываться в документах в такой форме, дегӀана, первый вице-премьер ву, я дегӀана, премьер-министр ву, ахь боху, в этом виноват программист, он буквально на 10 минут его закинул, через 10 минут его оттуда сняли, эту информацию, а иза цхьамма хӀиттаренна, цхьамма тешна даьхкина. То есть Ханбиев Ӏумарс дайтина ду баха аьлла. Вот. Ахь боху. Так. Юха со дика ца кхета дегӀана цу хӀуманах. Ца кхета. Например, дегӀана, программист бехке вара аьлла, муха я под заявлением, под своим заявлением должен подписываться президент Соединённых Штатов Америки, что ли? Программист ца кхеташ хӀума ду иза? Ас дуьйцуш долу указаш, уьш дехна нах буй цигахь, строгий выговор яздинчуьнга, тӀаккха спецпредставитель яздинчуьнга, цаьрца царна сан къамел хилла, чӀогӀа къамел хилла, резочу къамел хилла, цхьа йист йоккхур йолуш къамел хилла, массо а агӀор хилла. И ас хьоьга ца дуьйцу. Церан ледарлонаш ас цаьрга юьйцу. Ас хьоьга юьйцуш ерш хьан ледарлонаш ю. Хьан ледарлонаш. Цундела ас хьоьга боху, хьайн министр информации, печати, культуры и болх бе. Ас ма-аллара де хьуна, цигахь йолчу сайташ тӀехь куьйгалла де, кху чохь де хьуна болчу информационный белхан де хьуна дакъа а лаца, информационный комитет куьйгалхо хиларе терра, цигахь де хьуна куьйгалла де. Вот. И болх кхочушбе. ШолгӀа дополнительно ас указ до, указ до. Вот. Хьо представитель президента Чеченской Республики Ичкерии по особым поручениям. Вот. Важа хӀокхара де хьуна, цхьа ас аьлла искажать дина указаш дуй, уьш кхаьрга ас нисдойла. Иштта де хьуна, и сацам бу, цу тӀехь де хьуна, чекхдовла, шайн болх бийла, цхьа низ ма дийла, вот, гӀар ма дийла, нахала ма дийла, кхин и санна йолу интервьюш ма ло. Вот, шайн дагара цхьаьна ма хаийта. Вот, шайна чохь лачкъа де, шайн бере собар де. ТӀаккха иза хьуна дуьхьал луш йолу особое поручение ю-кх иза. ХӀинца хьан Тахана а хатта йиш йолу стаг цӀе йоккхур яц, но хьан и хатта йиш йолу стаг ву. Азербайджанский делахь цхьа, хӀинца и суна даг, по-моему, Алиев дӀакхелхаш делахь, аса от правительства соболезнования еш кехат яздина, и ас и подписать, естественно, вице-премьер ву со, это специальный представитель ву со. ХӀинца и вайшинна вевзаш волу накъост, оцу Чечен, со цигахь юххехь вац, со Лондонехь ву, вай и нах Бакухь бу болх беш. Ас и заявление продиктовать дина, на Чечен Пресс опубликовать де. Хьоьга оцу накъосто дийцина хир ду хьуна иза. Ну, шуьшинна хатта йиш ю-кх иза, тахана суна хаьа. Аса оцу накъосто и отпечатать дина, чу диллина иза, сайт чу хӀоттийна-кх и заявление. Юха цхьа хан яц суна, мича ду цхьа, телефон соьга, Сайд-Хьасанас телефон туьйху. Абу Муслима Сайд-Хьасанас. Хьенех, хьенех, это, юкъаметтиг ю, нормально, это самое. И Чечен Пресс заявление гиний хьуна, заявление гиний. ХӀун заявление? Иштта, я говорю, гина де, ас дина заявление ма ду и бах ас. Премьер-министр подписать дина ма ду и заявление бах. ХӀинца Асланна дӀакхача, дӀахаахь, хьуна хаа ма тӀаккха хӀун дика воьлуш ву дац. Ас бах, и хӀун къамел ду, премьер-министр подписать. Раз, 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 а со хьалатий ас, дац вице-премьер, специальный представитель ду. ТӀаккха ас шу долчу телефон туьйху. Ас и ма аьлла, и хӀун ду цигахь, дерг хӀун ду цигахь хуьлу. И цо бах соьга, хьенех, да, и, короче, там произошла техническая ошибка, буквально 10 минутехь ца лаьттина хьуна и цу тӀехь. Ша сразу телефон тоьхна, и дӀадаккхийтина хьуна, хийцийтина хьуна. Со бӀаьргашна гина дац, и дац. Со хьажачу хенахь уже хила ма дезар ду и документ. Но за это время и скриншот яьккхина. И Асланна цӀа дахьийтина-кх и. Валлахь, цу хенахь цхьана ма ду тхо дахана. И накъост, и муаллим, шайн цхьана ма ду тхо дахана. Как раз и ошибка, оцу тӀехь хилар и ошибка. И ошибка, оцу еара, ну, цу дац дӀа а елла. И цара диниг хӀун ду? И скриншот яьккхина, и кехат цара цунна цӀа дахьийтина-кх дац, Ӏумарс дахьийтина-кх и цӀа. И ду цо бохуш дерг дац. ТӀаккха соьга Прагера хьатира, нахала ма, цо ша ма даьккхина и строгий. Представь, цу хенахь Закаевна строгий выговор делла, уголовное дело возбудить де аьлла важа. И мел, и со бен вай пачхьалкхан цӀарах хӀокху дуьнен тӀехь къамел деш стаг вац шен голос царна телефон. ХӀокху дуьнен мел волу журналист мне начал звонить, и хӀун ду, и хӀара хӀун ду. Са хьадаьллачу хӀуманна со жоп дала дезаш ву со, ответить я должен. И оцара телефон тоьхча, ас цаьрга къамел дина, ас да, иштта цигахь недоразумение ю хилли. И программист, по вине программиста там произошла опечатка, естественно, Аслан цӀахь ладугӀуш ма ву оцу радио, и ду цо дуьйцуш дерг. Ша ладоьгӀна, суна ца хаьа, Дала декъала войла, иза а войла, оцу Ханбиеварах цунна хӀун тарделлера суна ца хаьа. Суна, цунна цара хӀун тарделлера ца хаьа, ну, иштта оцара царний долу и хӀума дуй, иза кхин цхьа ца хеташ, иштта Далла дуьхьал иза а вара, сан Ханбиевца долу, Ӏумарица долу хӀума сан гал, сан юкъаметтиг муха, Ханбиев дехьаваьлча. Соьга вопрос задать дина, естественно, хӀара интервью луш вац, вистхуьлуш вац, телефон хьаоьцуш вац, хӀокхуьнга телефон тоха, сан цхьа а тайпана контакт яц сан цуьнца, он не даёт свой телефон. Цуьнан сан телефон массаьргахь ю, а хӀокхуьниг яц. ТӀаккха Аслан боху, хьо цаьрца даг волу, шу вовши даг, со хӀун дина вер ву цуьнца даг ца, со мичахь ша хьала а вирзина мохь ца беттахь дац, сан даг волий, телефон ца хилча, хьоьца хьатухуш ца хилча, хьан даг вала йиш ю ма яц. Оцу Ханбиевс динчул тӀехула ас интервью елла и сказал, что Ханбиев давно уже не был министром обороны. А ва а вацара и министр обороны, дегӀ волчу хенахь. Ас и аьлла, соьга хӀокхо Ханбиевс, Ӏумарс, ну, короче, интервью дӀаяхка элира-кх цо. Иштта хилла хӀума ду-кх хӀинца, хӀинца шу ши таг, и важа кхозлагӀа таг, шу свидетельш ду-кх, и са бехкина, и хилла ца хилар. Шу шу цӀарах къамел деш вац, баккхийчу нехан дона, тхо цхьаьна кхетар дагадовлар ду, дийр долуш, балхах лаьцна. Тхо юкъера дона, Ӏовдалерг а вайтаг вац, кхетар дона дуй, я со а вогӀу вац дона дуй. Тхо тхешна юкъера дона, я кхоъ, я пхиъ, я шиъ, я цхьаъ, мастаг хила тарлуш ду, и ду-кх суна хаа долуш дерг, шуна хазийта а дуй. Суна хӀинца вай и цхьа резолюци, хӀун гуш ду оцу меморандум? Шуна поручить дина ма дара иза? Басхани, хьуни, Абдуллин. Абдуллин. Черновик наброски йийр ю ша. А, всё, дика, я, и печать. ТӀаккха тхо дага а дойла, юха. Юха, юха дуьйлар ду. Вай в любом случае, и документ дуй, и документ принимать ца деш, вай дӀаса ма довлийташ иза, вай мел бина болчу белхан цхьа жамаӀат ду иза, дац вай дадеш. Именно хӀокху темана вистхила со аравалале цхьа хӀума ду. Мегар ду. Идрис. А, всё, хьавеана. Ахьмад, эцу ман кхерам бац хьуна, кегийрхоша вай оццура арадовла. И Ассамблея чеченцев в Европе аьлла, 2014-чу шарахь вовшахтоьхна болу и гулам. Оцу гуламехь декъашхой хилла ду. Со оцу оргкомитетан декъашхоша цига кхайкхина ву, оцу гуламе кхайкхина. Оцу кхайкхинчу гуламе со дӀа а вахана, цигахь хӀара Ӏаш волу Идрис ву, оцу гуламан декъашхо. И Ӏаш волу Якъуб ву, и Ӏаш волу Мухьаммад-Амин ву. ТӀаккха цул совнах хӀинца хӀокху сехьа аьлла болу 2210 векал вуй нахера хьабаьхкина, наха делегировать бина хьабаьхкина. Польшера, дехьара, сехьара, Францера. И берриш и нах а бу цигахь декъаш. Со оцу цара бина болчу гуламана, 70 шо кхачарна, вай къам дохийна 70 шо кхачарна бина гулам бу, оцу гуламехь со вистхилла, оцу хьокъехь вистхилла, къамел дина, доклад а йина аса. Но хӀетахь и доклад ярий, цигахь кхара вистхиларе доцург, кхин цул тӀаьхьа бина болчу белхан цӀера кхайкхина нах бу, кхара Нохчийчуьра хьакхайкхина. Турцехь кхара элира, кхин Турцера, Америкера, массанхьара хьакхайкхина нах бу. Канадера. Канадера. ХӀокху наха и гулам дӀабалале, шайна юкъера билгал а баьхна, оцу гуламе баьхкина болчу наха шайна юкъера совет старейшин, хӀокхуьнан урхалла дан нах харжа беза вай аьлла. Иштта оцу гуламехь, оцу Ӏаш волчу Сайд-Эмина, Идриса, ас цигахь даже дакъа лаьцна дац, хӀунда аьлча со делегат вацара оцу гуламан. Сан куьг айа цхьа, со цигахь оцу хилла болчу, вайна тӀебеана хилла болчу бохаман хьокъехь председатель правительства цӀарах ас и къамел дар доцург, кхин сан цхьа а тайпана садакъа долуш вовшахкхетта гулам бац. Амма хӀорш вовшахкхетта дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, хӀорш цигахь вовшахкхетча, хӀокхара кхайкхинчу дӀа тӀе а вахана со, суна хӀорш вовшахкхетар, хӀокхара дӀа бина болу гулам, и чӀогӀа мехала ду аьлла а хета суна вай дерриге а къомана. ТӀаккха сайгара хуьлуш долу накъосталла кхара оьшучунна хӀинцачул тӀаьхьа Дала мукъалахь ас и дийр а ду, и дан некъ ду сан. Амма цул совнаха кхин хӀокхара, я хӀара юкъа вахийта аьлла, я хӀара дӀаваккха аьлла, я хӀара хӀоттаве аьлла, оцу хӀуманна тӀехь Дела теш ву вай, цхьа а тайпана дакъа дац вай цу тӀехь, Дала мукъалахь. ХӀинца вай хӀора хӀорш ма-хиллара цига кхайкхина цигахь дакъа лаьцна. А делегаташ хӀорш, по-моему, Идрисси, Мухьаммад-Амини, кстати, хьан да, Ӏабдрахьманни, уьш а цигахь, суна цигахь бойза, юха цул тӀаьхьа цаьрца Ӏуьллу цхьа Бельгехь вовшах кхеташ, и Сайд-Ахьмад вогӀучу хенахь. Сайд-Ахьмад вогӀучу хенахь, уьш цигахь боху, со цаьрга кхайкхина тӀе вахана а ву хӀинца. И ду-кх сан цунах дерг ала. Зияди, хьайн. Валлахи, Делан цӀарах чӀагӀо ма йо вай, Дала мукъалахь дона. И Ахьмад цу доттагӀа ма вац. Оха белхан тӀехь накъосталла ду, кхин доттагӀчалла дац. Ма дарра аьлча, дика боху-кх ас, дарий? ХӀокху чохь верг ша верг а вай накъостий ду, хьо дуй, тӀаккха кхин вай, хӀунда аьлча вай хьалха девзий лелла ма дац и вай. Муфтият чохь шина шарахь болх бина ас, руководитель пресс-службы ву бохуш. Валлахи, оцу балха некъа тӀехь цхьана стага царний сайн улле гергга ма ца хӀотту. ХӀунда ца хӀотту хьайна? Цо маьрша хилла дарий, а? И Кадыров Ахьмад цу чохь вара, цу хенахь муфти Алсабеков вара, кхин берш бара, цхьанна деца дона дуй, суна аьлча сайна дагадеъча хьалха, хьан вара, Ӏадика хилийша аьлла, къино. ТӀаккха я дона, цул тӀаьхьа Зелим со болх беш волчу хенахь дона кхетий, а Зелим ву, Зелим ву баха. Со кхуза хьан бен неӀар лаьцна луур дац, ахьа суна хан билгал дийца оцу хенахь вогӀу ву кхетий, ва? Со Зелим балха юкъаметтиг латтина ас, дуй, цуьнан помощник ву бохучу хенахь. ХӀокху меттиге хьара баккхий нах бара аьлча ву де, и Дугудаев Ахьмад, Дакудаев Ахьмад дона, тӀаккха Хачукаев Сайд-Мухьаммад дона дуй, Сайд-Мухьаммад шен, тӀаккха режиссер хилар тера шен дона дуй, цхьа хӀумаш ду кхуьнан. Делахь Сайд-Мухьаммад ша ценный стаг хета вайн, дарий? ТӀаккха дона багара мотт шен бу хета, кхетам болуш ву, маршо некъа тӀехь ву дона хета, дона. ТӀаккха и дац хьуна со кхуьнан шаьзга лаьцна йогӀу боху хета, а? Масала. Ца йогӀу суна кхетий хьо дона, динстега дона кхетий хьо, хаьдда хилла сайн дахарехь дуй, Дала мукъалахь дона, иштта. Абдул. Йо. ХӀунда жагара, хӀунда дерг даьхьна, векалшка, кхуза кхайкхина волчу нахега, кхаьрга, вистхиларг, окхехь дӀадер дерг даш вайга. Идрис, хӀара вай кегий нах чу баьхкинчеран вистхир вара со, тӀаккха вайн тӀехь хан ца яй а дац. Абубакар, Ӏарби хӀара турпал хӀинца кхузахь вай лаьтташ болу арахь сийсара шина-кхаа дийнахь вай цкъа хьоьгуш лелаш болу кегий нах болуш. Ахь аьлларг а вайна хезар, хӀокхара хьадаийтина хабар, чуьра барт ца хуьлуш, цхьана хӀуманна тӀе а ца догӀуш, арадовла йиш яц аьлла. Дала мукъалахь, суна ала лууш дерг хӀун ду, масийтта шарахь вайна юкъахь цхьацца бен цакхетамаш хиллехь а, вай цхьацца агӀорхьа дӀасаийзаделлехь, дӀасахьийжинехь а, хӀара бахьана шу а долуш, веза хинна волчу АллахӀ Дала вай цхьана барт тӀе а далийна шуна, Дала мукъалахь. ТӀаккха аша диниг, лелийниг, хӀокху Зиядис а элира иза, хӀара вайна цкъа а дицлур доцуш, дицдала йиш а йоцуш, хаза гӀиллакх гайта аша, доьналла а гайта аша, массо а агӀорхьа хӀокху вай беш болчу балхана а, лелош долчу хӀуманна а шаьш сагатлуш хилар а гайта аша, веза хинна волу АллахӀ Дела реза хуьлда шуна везан Дела. Иштта хӀинца тахана шайна юкъахь юкъаметтигца, юкъахь долчу низамца вай дӀагӀиртичхьана, Дала вай аьтту бийр бу шуна, и вай мохк Дала паргӀат а боккхур бу шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай лелош долчу бахьанех. ХӀара бахьанаш уггар хьалха АллахӀ реза волчу агӀорхьа уьш вай дӀалелийчхьана, уггар чӀогӀа АллахӀ реза верг хӀун ду, вайна юкъахь хила езаш йолу марзо, вайна юкъахь вай ларъе езаш йолу юкъаметтиг. АллахӀа аьлла-кх иза, ша барт боцчу юкъахь вац ша. ТӀаккха тахана барт тӀе а даьхкина, цхьаъ хилла, цхьа Ӏалла а чӀагӀъеш вай дӀахӀоьттахь, Дала вай аьтту бийр бу, и ца бан йиш а яц, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀокху чохь берш хилар совнаха, хӀокху вай тахана вовшах кхетийла, хӀара гулам хуьлийла а хууш, дуккха а нах бу цӀахь тӀехь хӀокху гӀуллакхана сагатдеш Ӏаш. ХӀинца вайна шеко йоцуш, масийтта пачхьалкхехь, ткъех масийтта пачхьалкхера нах бу-кх тахана хӀокху вай вовшахкхетара, хӀокху гулама ладоьгӀуш, хӀокхунах хӀун хуьлу те бохуш Ӏаш. ЦӀахь берш бу. Цундела вай бакъо а яцара, цхьана хӀуманна тӀе а даьхкиний бен, кхузара арадовла, Далла гергахь а яцара вай, оцу нахана гергахь а яцара вай, тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьенна хьалха а дацара вай. ХӀунда аьлча вай тахана къанделлиш, жима баккхийнаш, къанбеллиш, кегийнаш, хӀара гӀуллакх лела а деш, хӀокху гӀуллакх тӀехь са а гатлуш лелла болчу нахана юкъехь барт бац бохург, и цхьа чӀогӀа ледара хӀума ду-кх иза, дац. Дуьйцуш дерг, бохуш дерг и цхьаъ хилча, тӀаккха барт муха ца хила беза, барт хӀунда ца хила беза? Тахана вайна и билгал а даьлла, Дала мукъалахь тахана кхуза ца баьхкинарш, хӀокху вай лелош долчу хӀуманах ца кхеташ берш, Дала уьш кхетор бу, уьш нисбийр бу, я вай галдовллехь, вай нисдина уьш тӀеберза агӀо, Дала цхьа бахьана лур ду вайна, вай царна тӀеберза меттиг гайта. Ас хӀора айса деш долчу доӀа тӀехь, и Дела ву-кх сан дог гуш верг, ас деш доӀа ду, везан Дела, я АллахӀ, везан Дела, тхан барт цхьаъ хила болу некъ гайта ахь тхуна. Бусалба нахана, нохчийн къомана юкъахь, нохчийн къомана юкъахь барт цхьаъ хин болу некъ гайта ахь тхуна. Бусалба нахана юкъе цхьа Ӏалла чӀагӀъе ахь бохуш. Дала вай оцу доӀина жоп лур ду аьлла хета суна, тахана хӀара хӀинца вай йоккхуш йолу гӀуллакх, хӀара цхьа хьалхара гӀуллакх ю-кх хӀара, вайна юкъе цхьа Ӏалла чӀагӀъе, вай барт чӀагӀбан, и вай мостагӀа, вай махкара воху Дала мукъалахь. АллахӀ Дела реза хуьлда шуна. Дала сий дойла, везан Дела. Дала шен дуьхьа а дойла. ТӀаккха хӀинца вай цхьаьнакхетар дӀадоьхча а бахьа, тховса буьйсанна делахь совцур. Шу долуш долу хаттар дуй, муьлхха а шу долчу хаттарна вай и са хиллалц шуьца Ӏа а Ӏийна, шу бохуш дерг а, шуна хоьттуш дерг а, шуна лууш долчун, вайга далуш долчу агӀорахь жоп луш вай Ӏекийча а ду шуна Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна, везан Дела. بسم الله الرحمن الرحيم. Оцу веза хилла волчу Дала нийсачу жоьпа тӀехь нисдойла вай. Оцу веза хилла волчу Дала барт цхьаъ бойла вай. Вайна юкъехь мостагӀалла дац, вайна юкъехь гомалла дац, вай бусалба вежарий ду. Дала ма баххара, Делан салам хуьлда цунна, вай пайхамар ма баххара. ТӀаккха хӀинца тобанаш ма яц кхузахь. ТӀом балале йолаелла, тӀом баьлча, сохраниться а дина, Халима Малгъари, Адамес хилларг, йо, Фатхьи, цхьана дийнахь курчалойх. Доцца олуш со, как раз цхьана хӀуманна тӀеван велла со. ХӀара бертиге ца хила йиш яцара, Фатхьи вара куьйгалхо, жамаӀат. ТӀаккха цхьа хӀума оха решить деш, тхуна юкъе цхьаъ цӀе ца йоккху ас, кхуза чохь болчарна вовзаш хила мега иза. Делахь, Фатхьи, оцу Исламега а хаьттина, иштта чекхдаьлча хӀун дара техьа вай олура цо. Цхьана тӀехь цкъа а эла, иштта шозза а эла. Кхузза а эла цо, иштта цхьа хӀумаш хӀинца вай сан предложить дича. Фатхьис хьалахьаьжча. Ва, цуьнан цӀе а яьккхина. Массарна мега, хьуна мага. Ва, массарна мега, хьуна мага. Аьлла, иш ма бийца боху дара цу хӀума ца бохуш. Массарна мега, куфр дацахь, массо а куфр а ца хуьлу. Массарна мега, магар. Дика, дика. ХӀинца селхана дуьйна ас хӀара хӀорамне выступлени окху тӀехь дӀа а язъеш, хӀара чиновникаш. Церан аьллиг а, церан дистхилар царна цхьаьний доьзна долуш, оцеран царна предложени еш, церан бохург хӀун ду хьожуш, хӀара меморандум составить йина ас. ХӀара шуна ас иза дӀайоьшу. Оьрсийн маттахь а ю хӀара, вай оьрсийн маттахь цхьаберш дика ву кхета, нохчийн маттахь суна хала хир дара хӀара иштта язъян. Ну, нохчийн маттахь кхетам кхета, язйой, еша а йоьшу. Цундела аса оьрсийн маттахь йоьшу. Меморандум о взаимопонимании и совместной работе правительства Чеченской Республики Ичкерия и общественно-политической организации. Во имя Аллаха Милостивого, Милосердного. В Священном Коране Всевышний говорит: «Помогайте друг другу в благочестии и богобоязненности, но не помогайте друг другу в грехе и несправедливости. Бойтесь Аллаха, ведь Аллах суров в наказании». Первая статья Конституции Чеченской Республики Ичкерия гласит: «Государственный суверенитет и независимость Чеченской Республики неделим, незыблем и к полномочиям государственной власти не относится». Данное положение Конституции предопределяет правовую несостоятельность действий, совершённых кем бы то ни было в отношении суверенитета и независимости Чеченской Республики Ичкерия. 18-20 декабря в Швеции прошёл круглый стол правительств ЧРИ, сторонников защиты суверенитета и территориальной целостности и независимости общественно-политической организации. Участники форума единодушны в том, что в результате неправомочного посягательства президента ЧРИ Докки Умарова на основы конституционного строя Чеченской Республики Ичкерия в октябре 2007 года сложилась непредусмотренная Конституцией Чеченской Республики правовая неопределённость в деятельности органов государственной власти. Выступавшие сегодня также констатировали факт правового тупика, заложенного авторами Конституции на заре её принятия, не предусмотрели в ней правовой регламент и процедуру преемственности власти в условиях военного времени и длительной оккупации. Стало невозможным осуществление своих полномочий исполнительной, законодательной и судебными ветвями власти. Однако данный пробел в определённой степени был восполнен президентами Чеченской Республики Ичкерия Дудаевым и Асланом Масхадовым. В 94-м году, с начала войны Чеченской Республики Ичкерия и Российской Федерации, президент Дудаев в соответствии с Конституцией ЧРИ от 12 марта 1992 года, руководствуясь законом ЧРИ от 22.12.91 года об обороне Чеченской Республики и законом ЧРИ о военном положении, учредил своим указом Государственный комитет обороны как высший орган государственной власти на период военного времени. После завершения российско-чеченской войны в связи с отменой военного положения Государственный комитет обороны ЧРИ приостановил свою деятельность. С началом второй российской агрессии президент Масхадов своим указом от 6.10.1999 года вновь воссоздал этот орган. В 2002 году Государственный комитет обороны ЧРИ был переименован в Государственный комитет обороны Маджлису Шура ЧРИ. В результате многолетней войны подавляющее большинство членов ГКО Маджлису Шура ЧРИ погибло. В связи с этим, исходя из существующей реалии и принципа необходимости, руководствуясь статьями 79, 80, 81 Конституции ЧРИ, Кабинет министров в целях обеспечения преемственности власти 7 ноября 16-го года принял постановление о формировании нового состава ГКО Маджлису Шура ЧРИ путём кооптации новых членов. В связи с изменившимися обстоятельствами Исходя из политических реалий, Государственный комитет Маджлисул Шура вчера принял постановление переименовать ГКО Маджлисул Шура в Чеченской Республике Ичкерия в Государственный комитет деоккупации. Вчера. Участники круглого стола не подвергают сомнению, что данная структура является правопреемником Государственного комитета обороны в соответствии с законом ЧР о военном положении, указом президента от 5.10.99 года, приложение номер 1 к указу президента ЧР от 06.10.99 года и низам ЧРИ от 04.07.2002 года. Участники круглого стола, стремясь к объединению на общем пути свободы и независимости, для расширения сотрудничества в вопросах по достижению деоккупации Чеченской Республики Ичкерия, а также перед памятью тысячами героев, отдавших свои жизни на пути к свободе и независимости, договорились о ниже следующем. В рамках настоящего меморандума стороны руководствуются законодательством ЧРИ, общепринятыми принципами и нормами международного права и осуществляют взаимодействие на принципах открытости, честности и добропорядочности. Участники круглого стола договорились, что в своей деятельности будут руководствоваться также положением о Госкомитете обороны, законом ЧРИ о военном положении, указом президента от 05.10.99 года, указом президента ЧРИ от 06.10.99 года и низом ЧРИ от 04.07.2002 года и положением о деятельности Государственного комитета деоккупации. Участники круглого стола рассматривают данный меморандум как важный шаг на пути сближения позиций сторонников независимости в вопросах сохранения преемственности и легитимности органов власти Чеченской Республики Ичкерия. Важной особенностью этого объединения может стать совместная работа по подготовке программы послевоенного устройства и консолидации всего чеченского общества. При этом стороны считают необходимым руководствоваться Конституцией и законами Чеченской Республики Ичкерия. Участники круглого стола единодушно пришли к выводу, что Государственный комитет деоккупации ЧРИ и утверждённый им Кабинет министров является единственным легитимным органом государственной власти до новых выборов в соответствии с Конституцией Чеченской Республики от 12.03.1992 года. Участники круглого стола заявляют о необходимости решительно пресекать любые попытки дискредитации различными лицами и общественными организациями органов государственной власти вплоть до возбуждения уголовного дела по действующему законодательству. Круглый стол считает важным обратиться в Организацию Объединённых Наций с предложением о назначении специального посланника ООН по поддержке ЧРИ. Участники круглого стола считают важным, что работа Чеченской Республики Ичкерия за рубежом во главе Закаева в условиях полной оккупации ЧРИ является заслуживающим доверия. Белаш ас. ХӀара ас вай хӀораммо къамел динчуьнца ла а доьшуш, дӀаязйина йиш йолуш шайга, хӀора вистхуьлуш верг мила ву, оцаьрга алан шадерг билгалдина ду, и цхьаъ доцург, цхьаъ бакъдерг дича сайниг ла. И чӀогӀа важно хета суна вай, хӀинца всё время и ООН вай апеллировать дар. ООН апеллировать дар. И пункт дополнительно с этой статьей. Ну, цо дӀаешнарш дан, цхьана хӀума дуй, цхьа дуй, цхьа хӀума дуй, цхьа хӀума дуй. Цхьа хӀума, Ахьмад, хӀокху меттигехь, что участники круглого стола единодушно пришли к выводу, что Государственный комитет деоккупации ЧРИ и утверждённый им Кабинет министров является единственным, аьлла вай, и аьлча, единственным легитимным органом. Оцо юха и важа парламент, и мел дерш вай дӀадаьхна. Муха эр ду хӀинца, вай доцу. И дош дӀадаккха боху? Единственным дӀадаккха боху. Единственный бохучо дац, вай муха делахь а вукхаца долу и юкъаметтиг ю, и парламент яц, вай и всё равно цхьа саррале-по личность ма яц вай, важный дерг дуй. Вай государственный структура ю иза, всё равно так. И юьстах яккха. ЧӀогӀа компромиссный, со бохучун реза ву, хӀунда аьлча вай хӀинца и цхьа хада а дина дуй, цхьа вай тӀехь, вай и обосновать дина вай и, хӀунда дуй, мила дуй, но хӀинца и вай занести ца дарх, суна цигахь галдаьлла ца хета суна, хӀинца Ӏабис предложение яра и, Ахьмад. Ну, яра ас цундела, хӀинца извинить де. И хийца, и дӀадаккха реза дуй? И дӀадоккхуш. Ну, вай единственным дӀадоккху. Вохку-ваьлча, цхьа юкъа хьава, цхьа меттиг. Не, не, со чӀогӀа нийса ду. ДӀахаьа ду цо. ЧӀогӀа дика ду, да. Нийса боху, нийса боху. Государственный цхьа орган дӀаяккхар ца ло. Легитимный бац аьлла дӀабаха ма дац, и вай тахана легитимность яри вай билгалдаьккхина. Вай признать ю, вай, хӀара вайн тахана легитимность къахьега, признать вайн къахьега площадка ю, вайн массарна а къахьега. ДӀадаьккха. Сайна лецаш. ДӀадаьккхина. Вай вешан на будущее, вай неӀарш юьту вай оцу хӀуманца, дуй. И а бохуш ду. Юха охьа еша мегар ю цхьа страница. И пункт ю? Не, и пункт йолу меттиг ю, юха охьа еша, документ ма ду, я еша. Участники круглого стола единодушно пришли к выводу, что Государственный комитет деоккупации ЧРИ и утверждённый им Кабинет министров является легитимным органом государственной власти, вплоть до выборов в соответствии с Конституцией ЧРИ. Так, печатай. И момент, хӀай, монтаж. Завеш изменить ма де вай. Не, вай наоборот, иза хӀинца. Обсудить. Дика ма ду иза, вай цхьаммо кехат хьакхоьссина дуьйцуш ма дац, вай болх бина, цунна тӀехь шун дина. Хуьлу Ӏаш волу накъост вистхилийта. Со хаттар, и низам будет или был в 2002 втором году, а? Цуьнца юридически конфликтовать там ца долу те аша, потому что парламент кера дӀадаьлла хуьлу, Межлисе Шура юкъахь хилча. Хьан цӀе хӀун ю? Сан цӀе Лоьма ю. Лоьма, шин дийнахь дийцина хьуна, хӀинца хаьттина долу вопрос дуй? Нисса шин дийнахь дац, хӀораммо выступать дечо деш. Цхьа а наоборот. Вай пачхьалкхан низаман тӀе, нагахь санна и хӀума юкъе дӀадаккхахь, вайн кхин дӀадахар дуй, меттиг ца хуьлу-кх вайн. Цхьа а тайпана вайн дуьхьало еш дац хьуна и бух, и низам дуй, вай къомана, вай пачхьалкхана, вай структурашна дуьхьало яц цуьнца, Дала мукъ лахь. Спекуляцин меттигаш ца юьтуш, дан деза вай, разночтенеш дукха хир. ЧӀогӀа дика, чӀогӀа нийса боху, и дерриге а вай цхьа тидаме лаьцна хьуна иза, Дала мукъ лахь. Иншаллах. Кхин предложение, хьанна хӀинца ас ма бахара. Шен предложение тӀетоха, хьанна дуккха хӀума Ӏаш дага ма догӀу. Хорошо, цхьа хӀума алийта, лучше иштта вопрос. ХӀинца йолуш йолчун дуьхьал реза дуй вай, ну, пока принять йинчу? ТӀетоха шега, тӀетохар ю вай. А? Реза ду. Реза дуй вай? Реза. Алхьамдулиллах. ТӀаккха хӀинца оцу хӀинца вай тӀетухуш, тӀетухур ю вай, суна цхьа ши дош ала, вай хӀинца йийцина билгалъяьккхина Государственный комитет деоккупации, Хьамзата Ӏадин долчу къамелана, хӀинца вайн дан йиш йолуш дерг хӀун ду, дӀаяккха хӀинца. Сайн дара, Идрис, это предложение. ХӀинца аша къахьийга хӀокху белхал тӀехь гулбеш, уже шо кхоччуш март тӀехь шо кхоччуш ду хьо шу хӀара тӀехь гулбеш. ХӀинца Ӏаламат чӀогӀа маьӀне ду хӀара, Ӏаламат чӀогӀа прецедент ю хӀара, Ахьмад. ХӀинца и шу тоба яцара, ялх хуьлийла шу пока, ворхӀ хуьлийла шу, шу как раз возможность яра. Учредить дина отдельно. Отдельно шен общественная организация. Из постоянно действующих. Машаран тоба, юха цхьа кхин тоба дӀахӀуттур ю. Суна дӀакхайкхо, хӀара Дала мукъ лахь. Тхо ворхӀ стаг, тхан цхьаъ хьан ца вена, цхьаъ цомгуш ву. ВорхӀ эр ду-кх вай, Дала. Тхо ворхӀ стаг, Дала мукъ лахь, тхаьшна маслаӀатана тхайна дина долу декхар кхочушдина шу вешах а тоьхна. Кхана дуьйна дӀадовла доккху шу, Дала. Кхана дуьйна, хӀинца оцу Ховса дуьйна. Нийса бу. Аша бина болу болх вайн къомана, вайн пачхьалкхана Дала беркате а бойла, Дала тӀаьхье беркате а йойла. Амин. Кхайкхина даьккхина шун массарна Дела реза а хуьлда. ХӀинца кхин тоба, аша дӀахӀоттаеш, тхо матта дӀа а дахана, дӀа а хӀоттана, хан деш лаьттар ду шуна, тхайн тхо цӀа а гӀур ду шуна. Массарна аша цхьа митинг еш, кхин дерг еш хилла да, аша кхайкхам бан да, тхо цига а догӀур ду шуна. Кхин цхьа кира цхьа а хӀума дац шуна. Аллах реза хуьлда. Аллах шен дуьхьа дойла. Аллах реза хуьлда. Хьажала. Сени дурийсаш. Тахана къам дезий, мохк безий, цхьа къахьега лаьий вайн бахахь, вай пачхьалкхан законан бух тӀехь къахьега меттиг а елла вайна, юкъалучунна хьайна неӀ ю вайн тахана. Цундела дона, Ахьмад дона дуй, тӀаккха укхунах вай вовшахкхеташ йолу, вовшахкхет даьллачу хенахь, баттахь цхьа оза вовшахкхета ду. Шун лаахь дона дуй, масала дона да, гена дуй хаьа вайн дӀасадаха. Шин баттахь цхьа оза вовшахкхеташ, тӀаккха хӀун дара вайн пайдехь дерг? Информационный болх цо бан безий вай? Беза. Давай масса ойла йо, мила хуьлу пайдехь вайн? Вайн пайдехь дерг хӀун дара, вай хӀун далур дара, дага а долуш хета дона, хӀораммо дона, ши дийнна декхар кхочушдан а гӀерташ, вай дӀагӀертахь дона, дика гуккхар дуьхьа хета-кх суна. Как раз комитет, положение тӀехь ГКД комитет ша бо и болх дӀахӀоттийна бу шуна. Мухьаммад, Идрис, лараме вежарий, Абу-Бакар, хьо, Ӏарби, шу накъостий, Хьамзат, оцу тахана дакъа мел лаьцнарг, хӀара вай хьабаьхкина вежарий, кегий нах. Аса веза волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла. Аша лелийнарг, вай массара лелийнарг, веза волчу АллахӀ Дала нохчийн къомана, бусалба нахана пайдехь дойла вай дин. Амин. Амма суна къаьсттина юкъахь тахана, хӀокху Идрисий, хӀокхуьнца болх бина болу накъосташний, и веза хинна волу АллахӀ Дела реза хуьлда шуна. ХӀара шу бертиг ду шуна. Аша мел къахьегнехь, шуна мел хало хиллехь, Дала иштта бахьана шу а долуш, тахана вай масийтта шарахь даьржиний, доьхний лаьлла долу хӀара хьал, хӀара цхьаьна хорш даьккхи аша, билггал бакъ долуш. Веза хинна волчу АллахӀера, АллахӀ реза хуьлда шуна иза. Ас сайгара, сайца болчу накъостий цӀарах боху шуна, Дела реза хуьлда шуна, Дала тхуна шу эша ма дойла, везан Дела. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шу. Амин. ТӀаккха хӀинца гӀуллакх дӀадерзош, дӀадерзадале хӀинца сайга долчу агӀора, суна хӀинца, парламент цӀарах долуш болу накъостий, бала ду. Вай оцу структура ю, билггал бойла бу вайшимма дан дезахь, тӀаьхьа цунна лаьцна къамел дийр ду. Оцу ассамблея цӀарах хила безаш волу, юкъа везаш волу, шиъ велахь, кхоъ велахь, шайна юкъахь, шаьш тешам болуш волу накъостий. Аша совет старейшин, ИбрахӀим, ахьа, Абу, аша хӀинца и накъостий, Хьамзат, аша массара а аша и шайца вайна хӀокху юкъахь тахана къахьега, цхьаьний вай къахьега билггал бохуш болу накъостий буй, шиъ велахь, кхоъ велахь, цхьана шина кӀирнах, иттех дийнахь, шайн хаза ойла а е, шайна юкъахь кхин а дийца дезаш делахь, ала дезаш делахь, и хӀума а алий, и нах билггал баьхчахьана, вай цкъа, оцу нахаца цхьаьний уже гулам, я онлайн гӀирс бийр бу вай иза, я цхьанна вовшах а кхетта гулделла, вайна нагахь санна возможность, таро вай хилахь, цхьанна кхин а вовшах а кхетта бийр бу вай, но вай оцуьнан болх низам а дерзина, дӀахӀоттийна, дӀахьур бу шуна Дала мукъалахь. Оцунах дерг мало а ца еш, и хӀума де, тӀаккха Басхан, Ӏелам стаг хилар юкъахь, Ӏелам стаг олуш дерг, и чӀогӀа мехала хӀума ду иза. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хьуна, къаьсттина хьо юкъе, оцу тобанна хьо юкъе вар, хӀокху тахана юкъе ахь аренца ахь беш болу болх, ахь лелош долу хӀума, вайна и гуш ду хьуна, вай цуьнан хам беш ду хьуна, Дала мукъалахь. Оцу АллахӀ Дала иштта чекхваккхийла хьо оцу новкъахь. ТӀаккха хӀинца гӀуллакх дӀадерзош нагахь санна, кхин кхузахь вистхила лууш, хӀумма ала лууш стаг а вацахь, Идрис шен тӀаьхьа къамел аьлла, хӀара хӀинца дӀадерзош ахь цхьа Къуръан аят а дешна, доӀа а дина, хӀара вай дӀадерзий, хӀара болх вай дӀаберзинчул тӀаьхьа вай алахь, дистхилахь, тӀаккха цхьацца хилаш хилахь, шиш дистхуьлуш паргӀат хир ду-кх вай Дала мукъалахь. Суна и хета суна хӀинца шайна, нагахь санна вай кхин дийца хӀума дацахь, оцуьнга и цхьа аят дешийта, доӀа дайта, дӀадерзаде вай? АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна. Массарна. Сайн дукха дезаш долу аят доьшур ду аса.